komatu pa chisankho chimene chibwera pa 16 September chaka chino cha 2025 kukoneka zonena kuti ndithu kuli nkoke taona ndithu kwakhakutuka kafukufuku osiyanasiyana makazi osatira za kafukufuku amenewo amene amaonesa zonena kuti Yakhapidwa muthalika ndi chipani chawo cha Democratic Progressive Party ndi kuthekera kozachita bwino pa chisankho chimenechi nde zikuoneka zonena kuti zimenezi ku zipani zina nde kuti sanazilandire bwino makankhani imene sanayilandire bwino makamaka ku chipani cha Congress Party tate ndione ndithu zimene anayankhula Chimwendo banda omwe ndi mlembi mkulu wa chipani chimenechi kumene kuti ndi ku Lilongwe amati kwa Nsundwe kumeneko. Bwana ndapanga izi chifukwa mukumva mawa unkuja ono DPP tsopano mitu sikugwira akapeza sowena wanthu kuti achiteso kalisechi kena kabodza ndi atulankhani mumvere izi akuti akapanga kalisechi adzinena kuti pita muthalika akutani kodi akuwina anachita kena dzana aona anthu sanamvere ndi apitanso kwa anthu aja kugwizana ndi anthu ena akunja alowa pansi kufufuza ali asokoneza amalawi atipita muthalika angawine ndeni mati ndiyankhule ndi atulankhani muuzane uko muchita kafukufuku apo tebulo mupangira zonse nulidziwa amene akupatsani ndalama ndi umudziwa mwauponda sizitheka wathu pangolini ndi uyo Dr. Lazarus Makafe chakwera ndibwereze kumene muchita lisechi yanuyo atulankhani mulembe ndi ukudziwa ndalama mwapatsidwa ndi uzidziwa ngati mmaona ngati mutiyenda pasi sizitani zimenezo sizitheka akawina mnyumba mwa amanu koma osati ku Malawi ayi zimenezo sizitheka ayi muuzane owina ndi Dr. Lazarus Makafe ndani kodi chakwera mulembe atulankhani musangokhala ayi munene kuti Chimwendo akuti DPP yapeza sowena kuti achite kafukufuku akuti atulutsa lachisanu lubwerali chabwino tazionera tokha tazimveranso amene akuyankhulira amene wa Chimwendo banda tikutengeni mbuyo pang'ono panali ndithu pa 6 December chaka cha 2024 pamene bungwe limene limadziwika kuti Afrobarometer anakhala ndithu anabweretsa makazi osatira za kafukufuku amene anachita mu nthawi imeneyo ndipo osatira ndi kafukufuku ameneyo akuoneka zonena kuti zosatira zake zimakomera ndithu chipani chimene cha Democratic Progressive Party mosogozedwa ndi mtsogoleri wake amene watu ndi Yakhapidwa muthalika chifukwa potenga ndi kafukufuku ameneyo amaonesa zonena kuti chipani cha DPP nthawi imene ndithu anthu atavota ndikuti pa anthu 100 ena aliwonse ndikuti anthu 43 ndi amene ndithu amavotera anakatha kuvotera ndithu chipani chimene cha Democratic Progressive Party kusatira pamenepo ndikuti pamabwera chipani cha Malawi Congress Party mosogozedwa ndi president a dziko la Malawi amene watu ndi Dr. Lazarus Chakwera iwo ndithu amapeza 29% tsono zoti anthu pa anthu 100 ndikuti anthu 29 ndi amene ndithu anakavotera chipani chimenechi cha MCP pa chitatu pake ndikuti pamabwera chipani cha UTM ndi 7% zomwe zikusonyeza kuti pa anthu 100 ndikuti anthu 7 ndi amene ndithu angavotera chipani chimenechi kenako pamabwera ndithu chipani cha UDF mosogozedwa ndi Dr. Atupele Muzi iwo ndi amapeza ndikuti 2% zimene zikuthandiza zonena kuti pa anthu 100 ena aliwonse ndikuti anthu awiri ndi amene ndithu anakasankha Dr. Atupele Muzi ndi chipani chawo cha UDF kenako kumabwera ndithu zipani zina zonse ndikuti zimenezo zimapasidwa ndithu 1% ndikuti kumabwera ndithu 14% ya undecided voters anthu onaona kuti sanapange chiganizo kuti atha kuvota kapena osavota ndikuti nali ndithu 14% sonzo kuti pa anthu 100 ena aliwonse anthu 14 ndi amene ndithu amakhala ndi chiganizo chimenechi pamene anthu 4 pa anthu 100 ena aliwonse amene ndoti amachita kusindika kuti sangavote pa chisankho. Bungwe limene la Afrobarometer linapangidwa ndithu ni mabungwe andemaka ndi ma investor angapo panali ndithu University of Nairobi imene ndi ya dziko la Kenya komanso ndithu kunali University of Malawi imenetu ndi Chansa College ku Zomba ndipo tenge ndikafukufuku ameneyo panali ndithu anthu 76 pa anthu 100 ena aliwonse amaonesa zonena kuti amanena kuti dziko ndithu sili kupita direction yabwino. Ndeno kusatira kafukufuku ameneyo tinaonanso ndithu bungwe lina linabweranso ndi zosatira za kafukufuku amene ndithu anapanga okhuzanso ndi za chisankho chimene kuti chizachitika pa 16 September 2025 ndi bungwe limeneli limadziwika maka ndi kuti
IPOR kapena kunazona kuti Institute of Public Opinion and Research. Nde kafukufuku ameneyo akuti ndithu anachita kuyambira pa 6 July nkuzafika ndithu pa 20 July 2025. Nde anatulutsa ndithu panali pa 28 July 2025. Nde posatano ndi kafukufuku amene anapanga amaonesa zona kuti chipani cha Democratic Progressive Party chimasogolabe nde kuti ndi 43%. Pambuyo pake pamabwera ndithu ndi chipani cha Congress Party chimene chimapeza 26%. Kuchoka papanepo pamabwera chipani cha UTM mosogozedwa ndi Dr. Kabambe chimapeza 5%. Kenako pamabwera ndithu atupere muluzi a chipani cha UDF ndikuti amapeza ndithu 2%. Kenako pamabwera ndithu a Joyce Banda amene amapeza 1%. Kenako panali ndithu 12% ya undecided voters, anthu nakuti sanapange chiganizo kwenikweni kuti azavota kapena iyayi. Ndiye mukafukufuku ameneyo amaonesa zona kuti achinyamata ochoka ndithu zaka zoyambira pa 18 kufika pa 35 iwo ndithu amafuna ndithu Peter Mutharika amene ndi mtsogoleri wa chipani cha DPP kuti atapambana pa chisankho chimene amanena kuti 50% ya chinyamata amenewa ndi amene ndithu amafuna kuti Peter Mutharika atapeza ndithu mwayi opambana pa chisankho chimenechi. Kuchoka pamenepo taona ndithu kuti kunatulukanso kafukufuku amene ndithu chipani chimenechi cha MCP akutsutsa kuzera ndithu mwa amenewa a Richard Chimwendo Banda. Kafukufuku ameneyo akuonesa zona kuti ndithu watuluka pa 1 September. Nde tinaonanso kuti BBC analengezanso maka ndithu kuti kwachitika kafukufuku amene akuonesa zona kuti Peter Mutharika akusogola. Nde iwo ndithu a Richard Chimwendo Banda zikuoneka kuti sizinakomere ndichifukwa ndithu amabwera kumazayankhula zambiri makazi okhuza ndi kafukufuku ameneyo. Ifa mukuyankhula kwa akunena zona kuti chipani cha Democratic Progressive Party akumalipira ndithu ndalama mabunga amenewa ndi cholinga choti azipereka zotsatira zokomera iwo. Ngakhale ndithu a Richard Chimwendo Banda akupitiriza kumatsutsa kafukufuku ameneyi. Tikumbukanso kuti pamene anthu ankapita ku chisankho chimene chinachika mu chaka cha 2020 kunatulukanso kafukufuku ngati amene ankasonyeza zona kuti chipani cha Congress Party ndi mgwirizano omwe chinapanga wa UTM ndi zipani zina unkaonesa zona kuti mgwirizano umene umpambana pa chisankho chimenecho. Ndeno lero chifukwa choti zatembenuka anthu amenewa ndithu akhala abodza, koma nthawi imeneyo chipani cha Democratic Progressive Party nawonso ankatsutsanso zimenezo kunena zoti ndi zabodza, koma zitazafika nthawi yoti anthu avota pa chisankho chimenecho zinaonesa zona kuti zimene ankatulutsa kafukufuku ameneyo anali ndithu olondola. Nde ngakhale ndithu awo akutsutsa komano ndi njira ndithu imodzi yofuna kuzipanga defend. Mwene maganizo pa nkhani imene ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokoza comment section, koma popereka tilemekezenso maganizo ena. Tisayiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zamatichitika zitha kutipeza mosavuta.